Croeso chi yma ar ddydd llun, a hwnnw'n ddydd llun gwyl y banc. Dwi'n meddwl bod y tywydd yn mynd i fod yn rhyw glen iawn heddiw, ond gobeithio'ch bod chi'n mynd i allu sbario rhyw gwpl o funudau i ni feddwl am rhywbeth eitha difrifol heddiw. Hyd y gwni, Pontius Pilate oedd y cyntaf i ofyn y cwestiwn beth yw gwirionedd, a phan ofynodd o y cwestiwn ceisio osgoi'r gwir oedd o'n de. Ond y dyddiau yma, mae yna sawl un yn holi'r un cwestiwn, a hynny am nifer o resymau. Yn fwyaf diweddar, bu dipyn o holi am Boris Johnson. Be di'r gwir am yr addurno fi yn ei fflat yn 10 Street Downing? Ac ychydig cyn hynny, beth ydy'r gwir am yr hyn ddywedodd o yn yr Hydref am bentyrau o gyrff, gyda'r Prif Weinidog i hynna'n yn gwadydd o ddefnyddio'r geiriau, ond eraill yn mynnu mae dyna yn union ddywedodd o. Be di'r gwir, tybed? A pham ddylen ni fod yn poeni beth bynnag? Da ni'n gwybod fod gwleidyddion yn plygu ffeithiau ar adegau, yn addo pethau na da ni'n mynd disgwyl y bydden nhw yn eu cyflawni mewn gwirionedd. Da ni'n gwybod bod angen cymryd yr hyn sy'n cael ei ddeud gyda ffinsiad bach o halen. Pam ddylen ni boeni o gwbl? Ac eto da ni yn poeni. Oherwydd, os na fedrwn ni gredu'n harweinwyr am rai pethau, sut fedrwn ni ymddiried ynddyn nhw am y pethau pwysig? Fe ddywedwyd pob math o bethau yn yr ymgyrchiadau'r Undeb Ewropeaidd. Rhai yn wir, rhai yn ddyfalu syml, ond rhai pethau yn amlwg oedd yn gelwydd yn oeth, a mae'r canlyniadau yw gweld yn rhai difrifol os feddyliwn ni am swyddi wedi colli a trafferth yr economi o leiaf yn y tymor byr. Mae'r braf ydy cael arweinwyr, bydden ni a hyder ynddyn nhw. Rhai dyn ni yn hyderus pan dyn ni'n gwrando arnyn nhw i bod nhw'n deud y gwir bob amser. Ond tydw i ddim mewn lle i farnu geirwyredd Mr Johnson. Ond yn sicr, mae yna rhywun yn cam arwain i'n does. Rwan, os di hyn yn wir am yn gwleidyddion, mae'n wir hefyd mewn meysydd eraill. Ac yn enwedig, mae rhai ohono ni sy'n geisio egluro beth ydy Cristnogaeth i'r byd. Ceisio perswadio pobl fod Iesu'n yn gwerthu ddilyn. Mae'r alwad am integrity yno ni yn siŵr yn un dylen ni fod ni gymryd o ddifri. Rhaid i ni fod yn bobl eirwyr, yn bobl gall eraill ymddiried ynddo ni. Ie, mae integrity moesol yn bwysig, a da ni'n ymwybodol yn bod ni gyd yn methu ar adegau. Ond pan ddarllenwn i'r Testament Newydd am y nodweddion y dylid disgwyl gan arweinwyr yr eglwys, mae cymeriad bob amser yn fwy pwysig na doniau. Ond pan da ni'n meddwl am beth da ni'n ddeud am yn dysgeidiaeth, ydyn ni'n onest yn cyfleu neges Crist. Ac mae rai o ofn fod yna gamsyniadau wedi cael ei rhannu. A mor aml fel, mae pobl, dyn nhw naill ai ddim yn gwybod beth yw'r gwirionedd am Iesu, neu maen nhw'n credu pethau anghywir am yr hyn yr oedd Iesu'n ei ddysgu. Cymwch chi y syniad ar enghraifft fod pawb yn blant i Dduw. Dyna dyn ni wedi glywed ers degawdau yn yn gwlad. Rwan mae'n wir yn ôl y ffydd Gristnogol yn bod ni gyd wedi'n creu gan y Dduw, ac yn yr ystyr yna falle da ni'n gallu sôn am bawb yn blant i Dduw. Da ni hefyd dan rwymedigeth i ddangos parch tuag at bob dyn. Da ni'n cael yn galw i fod yn gymydog i bawb, beth bynnag fo'i cred, beth bynnag fo'i lliw nhw. Ond tydi hynny ddim yr un peth a deud yn bod ni gyd yn blant Duw. Fe alwodd Iesu rai o'r rhaid yn siarad a hwy yn blant diafol, yn blant uffern. A mae hynny'n beth difrifol iawn. Fe soniodd am y gwahanu mawr ar ddiwedd amser rhwng y rhai fydde'n derbyn bywyd a'r rhai oedd yn mynd i ddistriw, a nid dim ond sôn am ddihirod mawr y byd oedd o. Oedd yn deud hyn am rai o'r bobl mwyaf parchus a moesol yn ei wlad o. Felly os di'n harweinwyr ni yn deud fod Duw'n caru pawb a fod pob llwybr yn arwain i'r nefoedd, dim ots be ydych chi'n credu? Wel, mae ganddyn nhw hawl i ddeud hynny,
Ond iddyn nhw beidio dweud mae dyna oedd Iesu Grist ni ddweud. Os dyn nhw'n honni mae dyna oedd Iesu'n dweud, yna maen nhw'n bod yn anonest. Os dyn nhw'n honni fod pob crefwydd yn arwain at yr un man, dyn nhw'n deg ar crefyddau eraill y chwaith. Mae Islam yn deud pethau gwahanol i Gristnogaeth, yn cynnig nefoedd gwahanol i Gristnogaeth, yn cynnig iachawdwriaeth wahanol i Gristnogaeth, a Hindŵaeth, a Bwddiaeth, ac anffyddiaeth, i fod yn onest a chred pobl. Rhaid i ni gydnabod y gwahaniaethau. Maen nhw gyd yn wahanol a mae'r gwahaniaethau yn cyfri. Oherwydd mae'r hyn da ni'n credu yn dwyn ni ganlyniadau. Os ydy'r hyn ddydodd Iesu amdano hun yn wir, nad oes neb yn gallu dod at Dduw ond trwyddo fo. Yna da ni ddim yn gwneud ffafr ag unrhyw un, trwy ddweud nad ydy be ydych chi'n credu ddim yn cyfri. Ie, rhaid i ni ddangos cariad a thregaraeth tuag at bob dyn. Pawb sy'n dod ar draws yn llwybr ni. Ond i fod yn onest â Christ y Testament Newydd, rhaid dangos i fod o'n yn galw ni i edifarhau a chredu ynddo fo fel yr unig waredwr. Neu da ni'n cyflwyno Iesu yn dychymyg yn hynny, ac fe alwodd yn gwaredwr ni rhaid yn gwneud hynny yn fyleiddiad wedi dod i larpio'r praidd. Mae gwirionedd yn cyfri. A dyna pam, os ydyn ni chwilio am onestrwydd yn ein harweinwyr gwleidyddol, mae fil gwaith mwy pwysig yn bod ni'n disgwyl gonestrwydd yn y rhai sy'n deud i bod nhw'n egluro ffordd y bywyd tragwyddol i ni. Ydych chi'n ei weddio? O arglwydd yn Duw, fe ddywedodd yn harglwydd Iesu, mae fo ydy y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. A dyn ni o dad yn dod at ati y bore yma'n gofyn ysgwali di fod yn dda, ni di'n helpu ni fod yn onest â Christ ac yn onest a'n gilydd, o sylweddoli fod o'n rhoi dau lwybr ger yn broni, llwybr bywyd a llwybr distryw, llwybr i fywyd tragwyddol neu llwybr i uffern. A helpa ni o dad i fod yn bobl sydd â ffydd yn Iesu a sydd yn cyflwyno Iesu'r Testament Newydd fel y gymau o i bobl yn cenhedlaeth ni. Amen. A gobeithio newch chi fwynhau gwyl y banc yma, beth bynnag fyddwch chi yn ei wneud.